Kardom kadokave aphan sitame, to ne pini non ne konat ma kedo pulo tangte, dak patumi dik hejong neli hala video ka-upload nanglitum sitame thekpon longpo. Je halaso oso hadi Adita Rongphar ahem non dak si dolo, neli kopima dak kevang pulo tangte pini abangke nanglitum nangcherap nangchetongdun pen hadi inut asap inut asap pen danglok atum sitame athema komsom mati di donation nangcherapdun atum pu sitame ne non kedo pulo tangte, yo, sang ham sitame asap sitame thonam pu jalo. Nangtum nangcherap nangchetongdun pen. Lasi ta to ahem ale palen na. Pini nelong nangcherapdun. Yo. Banghini. Ala pute ahem na di. Lahen yo pan tumi dik hejong atum kevang. Yo. Oh, kardom kadokave aphan sitame. To ne non konat ma kedo pulo tangte, patumi dik hejong nelitum dak vanglo. Lapen hala bongso amen Adita Rongphar pu ahem nelitum non dak si dolo. Lasi non nelitum pisi kevang nangkok ma pu alamthe ke lapulo jo. Itum hala patumi dik hejong, pani se jong ka-upload a-video along hadi. Itum donation hangpi. Inut ning keme abangphu bangphi atum inut asap inut asap pen nangcherap nangchetongdunlo. Je laso asap sitame nangcherap an ong re re, je inut banghini atum nangcherapdun pen ajok kanghon kangjinso pen video theklong pen kangjinso pen ajoksi. Nangban atum ke pini sang alin vet, han alin vet sitame anam sitame nangsen. Lasi laso aphan si itum han alin sang alin vet anam sitame itum dak vanpilo, nampi pen vanpilo. Lasi non itum dak si dolo si. Angton alam itum chethan lang lapen hala bongso sitame di, pensi nangtum thekpon longpo, keso sitame di, amoi sitame keng ni, karjap sitame di. Seta tangte, heno yo, hem se, thanpon nang. Dak henlo hem ke di, pu yo, nangchetongdun atum sitame do, pu nelong nangcherapdun, lapen pu dak rong si ading atum ta di, dak pu nangchetongdun atum sitame dak dolo yo. Dak hala henlo bongso atum di, to chingki chethanpon nang dei ho. Tangte, lapu henlo yo, bongso atum pu sitame. Pen pu bongso amen ke patumi dik hejong sitame itum chethanponlo. Adita Rongphar pu di, amen ke di. Pen pu itum bongso, arloso abang pu sitame pani si abang itum thekpon longle, class damji pu di. Amen ta bongso amen chethan tha to. Mili Rongpharpi. Ko-an charli kebom? Class 9. Pining class 9 charli bomlo. Do. Pen pu pu sitame asarpi lo di. Pen pu keso det abang pulote pu henlo yo. Lasi itum di nangtum nangcherap nangchetongdun pen di. La inut banghini atum ning keme kanghon kangjinso thepik athema pani si video ketheklong pu sitame amek krijang prup mate kachiru atum sitame do. Neliphan nangthanlo, kachiru atum sitame do ketheklong pen kangjinso pen. Amek krijang prup pen kangjinso atum sitame dolo. Lasi laso kanghon kangjinso pen a-video ketheklong pen inut asap sakep phokep harsi pen chenglok sitame ning kangsam pen nangsen atum dolo. Lasi sang alin vet han alin vet nangthu poi si vet sitame nangsendunlo. Lasi laso anam sitame itum dak sang han sitame sap ve vanpilo. Sang pu di la sap ale yo, nangtum nangcherap nangchetongdun ajoine le yo. Lapu tin, ini chum pen dak han, jangthu sabun, harsun dak sitame dolo. Lapu, dito. Nangtum nangcherap, nangtum ning keme pen nangcherapdun ajoksi. Han asap sitame pidonglo, lapen athema donation sitame komhek, aphrang ason ke, aphrang ke pen an bak kedo si chelang asap bak ke hospital an bak ke si chelang nam, anam an ke longlo. Bos non ma ke monit atum komhek ke, athema monit atum ta ili Karbi atum ke bang khei ason kali, athema kadure sadi. Athema bang khei along an ke un-unde si itum sitame asap ili Karbi atum sitame Karbi an ning keme kachinghon pen ajoksi inut asap inut asap si itum longponlo. Lapulo non ephrang pu sitame ansi itum cherap chetongdun bom sinang. Cherap chetongdun bom nang athema methang Karbi akhei pute chinghon nangji asap sitame chelang thek nangji. Lahenlo ilitum Karbi kachinghon nangthek ke lahenlo. Athema kanghon kangjinso abang ke kenangsotlo. Ipu pulo tangte di, itum abang ke thangta vanpi mo avelo. Athema nangtum nangcherap nangchetongdun pen ajoksi itum abang ke sap sitame pin ma, lasi pu bongso aphan sitame di, pani si abang ke pia keso ma, pipsi kedam chosi. Itum abang ke thekpon long di video along sitame di. Lasi itum di, lapu bongso abang ke di, itum non paklang ponpo. To bongso thotha to. Samiri. Jo. Bongso pen mati. An jo. Un-elo dei hedi. An avelo. Jo, un, jo, un, si un-e dei jo. An avelo. Panung tha. Jo, those. So ma bong. So ma lo. So ma. Ma so se. So-i dei. Hala pakeng de, jo. Ko la mek ta, ekdom meme de lang mek. Jo. Un-e dei jinso meme khangjang jo. Jo dei nangtum ta theklong, thekpon longlo ke dei. Jinso meme jo kengsi un-e dei jo, jinso meme jo. Si mane ko puthot mate la. Ko-an than ema pu nangtum. Amek do ma ko amek. Lapu akeng na meme ti. Lapu na bang jo, lapu apen bang. Ni lahei jo. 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 Nangtum thekpon longlo dei, amek pusitame jo. Amek. Jinso meme khangjang jo. An slem paklang de dei ni. Lasi nangtum laso amek mene pasa kengdam de dei lo, la limit de te kengdam. Lalo dei. Doctor hem sami paklang pon long lasi nangtum ko mane kerapji ning hang pon-te mane, doctor mane hospital an ponji atum kerapji ning hang pon-te. Nangtum vang tame nanghumri tame, pu nilong tame, pu nilong nangcherapdun atum sami do. Alun contact number do nangtum mane puthot nangkerapji ning hang atum pusitame vang tame. Dak cherap chetudun sena. Pulo, pu pulo tangte dak kedo ke atum non to bang thom le dei, non kedo ke dei. Bang thom le. Atum bang thom si dak bang kedo lo. Kecho kejun pu non dak bang thom si dobomlo. Pen pu dak bang ke alangli hem kesar sami avedetlo dei. Jo jinso meme, athema hem ke pulote po kave asonthot, po pai kave asonthot. Ningkan phli bo nang, thik ke. Ningkan phli. Ningduk meme. Akin dat bang sono dam-i dun-i ekdom non son sok-i bang pun dat ta lagi dam-i do. Yang phong room lo dopo. Along along lo doji. Anke ha bang so rot ejat et kithi ye. Sok rot et an lo kithi. Aso de bang jo kong lang bang lo. So ke kithi ma reng ma. Thang chelang lo kona lo. Aso ke an bang bang be. Pinso ni. Kithi jek thet duk duk pin ma be he. Antum la non birta long la dei dak son son pu masi nangtum bang ipan sita vang dei. Vang pen thot ala ni. Ko la kethe kethe man pu tholo vangpo pusi pu he. Vangpo nangtum chesik lang. Vangpo pusi pu. Lason neli bang pini bang paklang ponlo lasi a comment along sami nang-arjudun he. Bang thom do arloso so ta duk te singkar dun he. Amat paklang tha pusi pu heno bongso do ya. Arnisi bang ke class damji ma bong? Class damji. Nalo bong class dam eh? High secondary. High secondary dei. Class 9 ma charli ke ya. Si. Tangte itum pini bang ke lapu-an henlo, si itum puthot arke cherap chetudun sinang, lapen nangtum nangcherap nangchetudunji ning hang pulo tangte. Pen pu pusitame Aadhaar card ave dei. Ave. Aadhaar card ave. Si netum pulo. Aadhaar card atum chumanai pu pulo anta ke Aadhaar card adim khuli le de. Aadhaar card do pusitame ala bank account ma ke neli akejoi pen ingpu pidet pu pusi pulo pulo Aadhaar card sami avedet. Neli jeta pinap pinap. Aadhaar card do pusitame he. Bar ni jeta munai lam la he. Lasi Aadhaar card do te neli bank account ma ke akejoi pen ingpu pidet pu si kai si na lo. Akejoi pen si. Aadhaar card ave. Ingpu pidet pu. La ta. Aadhaar card ave ma. Ave lo la ta. Yo, Aadhaar card e dovek na. La ta kilu lo chin chumri ne de polo. Bank account pen Aadhaar card bang ke dovek nangpo athema non kacharli. Sematre athema non ma ke Aadhaar card bank account ave pulote kacharli he dei. Oh, form and fill up dun nong. Bongso ta Aadhaar card ave la ma documents he. Longle lang. Aadhaar card bang selam. Selam piden he. Laphan ta dolo, laphan ta dolo. Ta ave lang la, bongso ta ave lang mo. Anke nana lo bang do, lagai nane apa tu pon do. Jero masa pikir ta nane kiba. Selam piden la Aadhaar card bang hedi. Lapu heno pini bang an. Parnisi tame alamthe tame itum parnisi chingki chethang pon longlo. Te pini bang ke asap jo. Sang limvet han limvet tame nangthon. Lasi pini bang ke chingki chethang pon. Lapu-an heno jo. Aphan dam. To. Dak ano dei. Dam ano dei. Ante nangtum la dei la sang tame irui bang chodor phe dei. Irui bang chodor po. Pu dak alu tame dolo dei. Hangthe bong dei ning chipoi nangne dei. Tema pini ma la heng thon hedi. Irui abang chodor pen ako puthot hala vangthi bon ajahak atum hedi. Si halatum ajahak kerap atum abangte non Sunday lo. Arni neliphan birta nangpi pute aso nangdun thupo. Te bong dei. Thangthe bo bong. Thangthe. Ning oi nangne dei. O bong. Yo. Thangthe bo bong. Koson lo, ning arong ma ning arong re? Ning arong. Ning arong di. La mo biscuit esta me van lo, mo chono dei. Itum nam kedam thupo pulo. Pulo dei bong dei, dam thupo dei. Pulo ni dei. Da. O itum sanghan hadak thonam lo, lasi inut ning keme abangphu bangphi atum nangcherap atum nangtum do, lasi alanglitum amen pusitame neli thanpon thupo lapen atangka aphai abangke thanpon pilo athema sekai sita do, sapho ta do, phokep ta do, phar sita do, dei, amen an ke thanponpo, nangcherap nangchetut atum ason dei, kechengsi dam abangke dei, Patharson Ingti ta nangcherapdunlo, Harsing Terang ta sap pen nangcherapdunlo, Jensing Tisso, Sarchehon Ingti, Biren Hanse, Raikom Kramsa, Khorsing Ingti, Sakhit Thode, Minoti Tissopi, Joyson Terang, Sarlongki Inghi, dak cheklang pulote dio, Sing Mirjeng, Lo Mirjeng Academy, alake Academy pulote nanglitum sitame chinipo, ta sitame nangcherapdunlo, lasi asap nangcherapdun, asap aphai abang ongchetlo. Runit Hanse, Bolongkiri Ronghang, ta nangcherapdunlo. Jo, lapu-an helo nangcherapdun. Si amonit aphai sitame komhek athema non ke sanghan sitame ador supit. Lasi la-an helo, jo kompit inut nangcherapdun, nangchetudun. Lasi nanglitum aphan lapu-an helo neli nangchoniri alam si, lasi nangtum puthot nangcherapdun thulang pulote, nangcherapdun thu tame. Kardom.